Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Bon tardi Kòrsou, bon nochi Hulanda, nos ta un or i seis minüt aki na Colombia. Na Kòrsou mi ta kere nos ta un ora mas dilanti. O mi bisa Kòrsou ta un or, no aki Colombia ta diesdos or, mucho horario bo tin ku kòrda. Kuater minüt pasá di diesdos na Colombia, kuater minüt pasá di un na Kòrsou, kuater minüt pasá di pone shete ora riba dje, e ora di Colombia nos ta papia di kuater minüt pasá di shete na Kòrsou. Na mi informá algu ku a impreshoná mi. For di dia ku entrevista ku a kuminsá promové e kombersashon, e diálogo ku Prokurador General Guliano Scoop riba fecha pa awe bintikuater di mei, maña mas ku doshen komunikashon, yamada, whatsapp, mail Mi tin na tur mas ku ochenta, nobenta pregunta ku hendenan ta buskando kontesta di dje. Un grupo di nan ta kosnan interno di Ministerio Públiko i maske kuantu mi insistí lo mi no pon informashon pasobra ta privasidat di investigashon kos un polèk, otronan mi ta kere ku si. Nan e pone asina, Pa mi ta un onor i ku permit di bosan tur mi ta pidi bosan e permit nesesario, desente, protokolario, diplomatiko, pa dediká e programa aki na un gran amigu ku no tei ku nos mas. Un gran periodista, un bon hòmber, un luchadó, un guerrero, un bon periodista, un bon komunikador ku lamentablemente dor di un aksidente no ta ku nos mas. Mi ta papiando di señor defuntu Edsel Evers ku pa kasualidat ta tio di señor Guyano Scoop. Bij deze mi ta yama Guyano Scoop, señor Scoop, Meester Guyano Scoop pa keda den protocol. Bon bini den nos programa. Señor Pierre, un gusto di disi dushi atardi, un felis atardi na tur esnan ku ta siguiendo e entrevista aki tambe. Korektamente señor defunto Edsel Evers tabata mi tio, no solamente tio, tio padrino. El a lesa credo riba mi kabes. Mi sa ku tabata bon òf mal resá, pero mi ta ei si. Ok. Bon bini, danki ku bo a konfia nos. Pasobra no ta fásil pa un prokurador general di un pais konsedé entrevista i muchu ménos di e dimenshon di e kantidat di minütnan ku nos ta bai ta kombersando ku otro. Mi ta gradisí bo persona pa e konfiansa, gradisí bo pa bo disponibilidat i gradisí bo ku bo ta dispuesto na interkambiá, dialogá ku mi persona riba eshunan ku hopi hende ta pendiente di nan, hopi bia basá riba demas konosementu òf di ménos konosementu. Anto mi tabata puntra vários hende ku a komuniká ku mi kiko Prokurador General ta nifiká, kiko e nòmber ta enserá, kua ta su responsabilidat. Tres hende por a kontestá mi ki e funshon ta. Tres hende. Pero bo tende nan papia di Procurador General, di Ministerio Público, hasta den política tin hende ku no sa kiko ta trias política, no sa ki diferencia entre gobierno ku estado. Kòrsou no ta un estado, estado ta hulandes, nos ta un gobierno. Nos ta un gobierno ku grado di autonomia, anto bo tin un Procurador General. ku ta obedesé na un struktura den Reino, bo tin un Prokurador General ku no ta Kòrsou so, e tra islanan bes tambe. Ke men bo tin un prokurador ta un tipo di netwerk ku tin un karga, mi no sa kuantu habitante tin na tur den e islanan bes i Kòrsou, mi ta suponé ku ta riba 200.000. Es decir, bo tin ku karga un responsabilidat pa e islanan, bo tin ku bia na e islanan, bo tin tin fiskalnan ta traha riba e islanan, bo tin huesnan, ke menti ta un pakete hopi grandi, mi no sa te na unda e pakete ei por sigui karg'é mirando e dinámika di Kòrsou, e komplekidat di Kòrsou, mirando kuantu kos tin ku wòrdu atendé, presupuesto pa e islanan, pasobra mi ta suponé ku ta un presupuesto tin pa tur e islanan òf ta verzamel pa un presupuesto. Pero promé ku yega na esei, mi ta pidi bo piadosamente pa splika nos komunidat kiko ta Prokurador General di nos pais, kiko e ta enserá. Bon, mi ta kontento ku e oportunidat pa tene e programa aki, pasobra juist mi ta kere esaki ta un dje foronan òf un dje maneranan ku bo por duna sierto informashon na komunidat riba aspektonan ku hopi biaha no ta para ketu n'e òf ku no ta komprondé, i gustosamente awe mi ke tuma mi tempu pa nos por interkambiá i na final di dia importante ta ku e hendenan ta bira un tiki mas sabí, ta komprondé strukturanan muchu mas mihó ku awor aki. Laga mi sali for di punto di bista ku nos tur ta komprondé si ku den un pais di derecho, un estado di derecho, tur poder no ta den un man. Anto nos a opta, komo gran parti di mundo a opta pa sigui e ideanan di e filosofo Montesquieu, kaminda ta bisa tende bo tin ku repartí poder di estado pasobra si bo laga tur poder den un man, Esei ta trese kuné ku tini mal uso di poder. Nos tin ku kòrda ántes rei tabata esun ku ta disidí, e ta traha lei, e mes ta ehekutá lei, e mes esun ku ta sentensiá, anto si bo no tene kuenta e mes ta ehekutá e kastigu tambe. A bisa nò bo tin ku repartí e podernan di estado. Serka nos bo tin tres poder, ku ta e poder legislativo ku ta esnan ku nos ta skohe kada kuater aña, si no ta promé punto di salida, kada kuater aña nos ta skohe nos representantenan ku ta bira miembro di parlamento, nan ta esnan ku tin ku traha lei i tambe kontrolá gobièrnu. Bo tin e poder ehekutivo ku ta e ministernan huntu ku nan ministerionan i bo tin e poder hudisial ku ta esnan ku tin ku wak pa tur hende tene nan mes na lei i regla. Einan hopi bia e konfushon ta bini kaminda hopi bia dor ku tini un relashon basta estrecho entre di Ministerio Públiko i e Minister di Hustisia ku hopi bia e pensamentu ta ku Ministerio Públiko ta kai bou di e poder ehekutivo. Formalmente konforme e areglo di estado, nos staatsregeling, no solamente di Kòrsou pero tambe di bes E grondwet ku ta konta pa Hulanda i bes i tambe e staatsregeling di Sint Maarten i Aruba tambe, dus henter Reino, ta pone ku e poder hudisial ta repartí entre di Korte i Ministerio Públiko. Kaminda na kabes di Korte Bo tini e presidente di korte ku ta responsabel pues pa e e parti di wesnan i asistente di wesnan ku tur ta hasi nan trabou etcetera. I bo tini e prokurador general ku ta responsabel pa e ministerio públikonan riba e sinku islanan. Awor e señor Pierre a papia di Kòrsou i bes pero no lubidá Sint Maarten tambe ta forma parti di e totalidat pa kual e Prokurador General ta responsabel. Bisando esei, e Prokurador General pues tin huntu ku e Presidente di Korte, nan dos ta responsabel pa e poder hudisial. Kaminda e konfushon ta bini ta hopi bia ku hende ta kere ku ta e Prokurador General ta esun ku ta hasi investigashon. Bèrdat ta ku e Prokurador General ta esun ku ta tira bista riba kon investigashon ta tuma lugá den término general. Esnan ku ta hasi investigashon ta e fiskalnan di Ministerio Públiko na tur e diferente islanan. Nan ta hasi esei bou di responsabilidat di un fiskal mayó, un hoofdofficier. Anto. Eigenlijk e Prokurador General t'ei pa sòru pa mas ku ta posibel e Ministerio Públikonan riba e diferente islanan por hasi nan trabou di forma korekto. No mester ta un preokupashon di un fiskal di Ministerio Públiko si tin sufisiente kòmpiuter. No mester ta su preokupashon si tin sufisiente finansa òf ku e stul ku mesa na kantor serka dje ta na òrdu. E t'ei pa hasi investigashon. E Prokurador General ku e tim ku ta kai bou dje ta responsabel pa zòrg pa wak e parti di finansa. Ta p'esei por ehèmpel na Ministerio Públiko Kòrsou bo no tini un afdeling finance. E departamento finansiero ta kai bou di e parket di Prokurador General. E parti di IT no tin un IT afdeling na Sint Maarten òf na bes. Tur loke tin di ber ku IT ta kai bou di Prokurador General, dus ta wòrdu reglá sentral. Asina bo tin por ehèmpel tambe ku bo Human Resources, HR, ta kai bou di parket PG, e parti di fasilidatnan, edifisio, bewaking, etc. Tur ta kai bou di e Prokurador General. I pa loke ta trata kasonan mes, na momento ku un hende bai dilanti, e ta haña un sentensia òf nò den promé instante, sea e no ta di akuerdo òf Ministerio Públiko no ta di akuerdo ku e desishon di korte, e ora ei un kaso ta wòrdu tratá den apelashon. Lei ta papia ora ei ku den apelashon esun ku ta hasi e kaso ta e Prokurador General. Pero ora nos ta papia di Prokurador General nos tin ku pensa den e kaso aki un hende ku ta representá e Prokurador General. Ta p'esei bo tin loke nos ta yama algun abogado general. Nos tin tres abogado general, dos na Kòrsou, un na Sint Maarten. Nan ta hasi kaso den apelashon na nòmber di e Prokurador General. Dus e Prokurador General Básikamente no ta atendé ku kaso. Aktualmente mi tini dos aña komo Prokurador General, den e último dos añanan aki ta kuater bia mi a bisti e toga di mi. Anto esei ta pa motibu ku ta tin e instalashonnan di wesnan nobo na Kòrsou, Aruba ku Sint Maarten. Pero mas ku esei no pasobra manera mi a bisa e Prokurador General no ta atendé ku kasonan spesífiko. No ta kita ku kasonan ku tin un sierto embergadura òf ku bo ta haña ku tin tòg un tiki ta den atenshon di públiko ku e Prokurador General ta hasi pregunta na e fiskal konserní òf na e fiskal mayó, ey, kon leu ta ku e investigashon, kiko ta stroba, kiko boso ta hasiendo, kuantu mas falta. Dus bo ta purba hasi esei, pero no ku e Prokurador General mes ta mete spesífikamente ku un kaso Si no ta kaminda lei ta eksigí ku ta e Prokurador General tin ku hasi algu. Djis pa mi duna un ehèmpel, na momentu ku bo tini un investigashon kontra di un persona ku ta di un sierto funshon, por ehèmpel un persona ku ta un ámtenar, un minister, un parlamentario, lei ta bisa ku ta Landsrecherche ta hasi e investigashon, pero nan por hasi e investigashon solamente si nan haña un opdracht, si nan haña un instrukshon pa hasi esei dor di Prokurador General. N'e momento ei Procurador General ora ei ta duna e instruccion pa haci un investigacion, pero atrobe ora ei no ta e Procurador General mes ta haci e investigacion. E Procurador General mesora ta bisa ei ta un caso na Kòrsou por ehempel, ta apunta e ora ei un fiscal na Kòrsou cu ta esun e ora ei cu ta encarga cu e caso. Dus e parti e trabou di e Procurador General pa cu investigacion ta uno mucho mas formal y di control. Awor, Montesquieu a suponé ku e struktura ku el a krea ku ta den konstante renovashon, partisipashon, konseho moral, konseho di estado, sala konstitushonal, e lo sigui desaroyá i ku e sosiedat sivil lo produsí personal kualifiká i e pagadó di belasting, e aparato di gobièrnu ta pone finansas na disposishon. Anto e fiskal general ta hasi investigashon, pero e men ta bai den bario bai interogá e tin tin un kurpa harmá, tékniko si harmá, profeshonalnan p'e hasi su trabou, anto dependiendo di efisiensia di nan, su supervishon, su kordinashon, nos por papia di resultado. Bo ta ña bo den un pais Foral di baña me tercer mundo anko piensa ku den via di desaroyo no tin presupuesto, tin korupshon den aparato, huesnan ta wòrdu kumprá. Foral den e paisnan latinonan aki. Venezuela den un reforma estatal, hudisial. Nan a kaba di anunsiá ku nan ta bai laga 500 hende ku a wòrdu sentensiá pa 30 aña wòrdu liberá. Ta tin simulakro na Venezuela ta bisa ku ta antikonstitushonal. E problemátika ta drai hopi bia no den e struktura, e struktura por ta ideal, pero e invulling. Bo tin sufisiente polis? Bo tin sufisiente presupuesto? Bo tin sufisiente hende? Bo tin un karga di responsabilidat? I último dékadanan mi por bisa ku nos komo siudadanonan no ta sinta na mesa dialogá, yega na un punto komun pa nos avansá. Simplemente nos ta ataká otro, kuestioná otro for di matrimonio, for di agreshon den kas, for di yu ku ta usa droga, for di e mama ku no sa unda e yu ta, e ta yama polis. Ke men kosnan ku nos por regla entre nos mes, doño trabou ku sindikato, tur ta subi 21 trapi pa wak kon ta buska un tercer persona òf bai kuerpo polisial pa bin papia ku e hòmber ku no a bin kas, ku el a bin burachi, el a laga yabi den outo, el a grita, e bisiña ta haña onrust. Ke men kosnan ku un sosiedat madurá por atendé ku nan, pero dor di falta di diálogo, komunikashon, kapasidat, formashon, ta akudí na kuerpo polisial. Mi ta supone ku ta tur dia ta yama ku yu un bin kas, ku yu a disparsé, ku nan no sa ken sa ken estado. Kosnan ku den e sosiedat sivil bo instansianan, ministerio pa asuntunan sosial, e fundacionnan, Capriles, psicologia, mi no numa ròp tin ku atendé anto dor ku nos no ta dialoga. Bo ta mira den kasonan di trabou tambe. Un doño di trabou ta wòrdu menasá dor di un trahadó, no a dialogá, un wèlga, mester para e wèlga ke men nos no ta sinta dialogá tra den un sentido komun. Anto ta paketá bai. Anto pa kolmo bo ta tende kuantu kaso, no sa kuantu kaso tin den korte, eks polítiko, polítiko, bankero, no bankero, overschrijdende kriminaliteit. Anto e dimenshon di e problematika a globalisá asina tantu ku nos, segun ami, lokual mi a lesa, analisá tur e dianan aki, no tin e, nos tin e instrumentonan hurídiko, tin opstákulo den nan pasobra nos ta forma parti di Reino, kosnan a dinamisá, bon por intervení fásil, bon por ta fásil, bon por haña notisia afó. Anto ora ta keda e situashon ku nos sosiedat ta bira víktima di su mes, nos sosiedat ta bira víktima di falta di presupuesto, falta di personal kualifiká, anto the man to beat ta Ministerio Públiko. Ma estando den polítika m'a ripará ku hopi bia politiek Willemstad ta trata na denunsiá, argumentá, traha rapòrt, bai Ministerio Públiko pasobra tin e sospecho, tin indikashon ku tal polítiko ta korupto, ku nos ta ban demandá Ministerio Públiko tin ku investigá. Anto mi ta bisa señor ei, si nos por hasi un diagnóstiko na e momento aki, ki tin den Ministerio Públiko? Nan ta papia yopi kasonan pendiente, ta papia ku e kaso di Wies no a keda aklará, e kos a sera, le por water, kaso di Enia, di Giro, Silvania, anto ta bon pa splika komunidat Kua ta e stand van zaken? Kua ta e obstákulonan siendo un pais chikitu? Kua ta e falta di personal? Kua ta e falta di presupuesto ku pa hasi investigashonnan? Manera un kaso di online gaming ta overschrijdende kriminaliteit, dado kaso tin kriminalidat praktiká den e mundu. So nos ta kla pa yama hende kriminal, pero te no tin Tin elemento di huisio pa bisa tal o cual hende na Kòrsou, ciudadano, politico of no, ta envolvi, pero ki dimension, ki dinamica tin, con, con, con ta haci cu tanto caso asina? Meneer Awoyo e ta bisa mi, cu a para ki investigacion di kimamento di sede di par na 2017. Anto nos tin procurador hunto cu nos aki, ta esa. Nos ke ku nos sa, nos ta pretendé ku nos sa, nos ta spekulá hoy bias laga politik hiba nos aki, hiba nos ayá, paso the man to beat, mi si the man to beat, tur siman tin man to beat. Siman pasá tabata Charles Cooper, algun luna pasá tabata señor Silvani, ratu ratu ta Big Pizza, ratu ratu ta Nelson Pierre. E ta e dinámika e hende ta diario. Awor, the man to beat òf e man ku nan ta bati tur ora, mi mes a yega kuestioná Ministerio Públiko, tin e palabra. Bo tin amplio espasio na e momento aki, señor Scoop, pa bo splika ki situashon ta, kua ta e opstákulonan, ki perspektiva tin. Mi tin komprenshon pa e limitashonnan di Ministerio Públiko, un pais di 150 mil habitante ku no tin un presupuesto manera CIA, ku no tin un presupuesto manera das na Colombia, ku ni no tin e personal sufisiente pasobra e hendenan profeshonal ta bai sektor privá, un akonto ta bai traha pa bo fásil pasobra en tin perspektiva un komunidat chikitu tur hende konosé otro. Ki bo por splika e komunidat e stand van zaken? Anto e opstákulonan anto ki bo ta hasiendo? Bon, hopi pregunta den un, hopi pregunta den un, pero tur mesun relevante, anto mi ta kere ta bon pa mi purba splika mas mihó posibel kiko ta e e e e situashon. Laga nos sali i bisa korektamente manera señor Pierre a trese dilanti, Esun ku na final di, na momento ku tur kos a faya, a bai robes, ta bin redundá na un situashon kaminda polis ku Ministerio Públiko tin ku aktua. Niun yu no ta nase kriminal. Niun yu no ta nase ku un arma na man. Niun yu no ta nase ku e pensamentu ku e ta bai tira un atrako. Ta sirkunstansianan ku a bin hunga durante di no solamente un òf dos dia, durante di años ta bin redundá ku na un sierto momento un hóben ta haña den problema ku hustisia. Lamentablemente nos ta mira ku e edatnan kada bes ta bira mas hóben tambe, ke men di awendia no ta inusual ku bo ta haña bo ku un hóben di dieseis òf dieshete aña ku ta tira un atrako. Pero, manera mi a bisa, Kiko a sosodé e dieshete añanan ei promé ku a pone ku nos a yega asina leu? Anto korektamente, manera señor Pierre a bisa, nos, mi ta papia di nos, mi, inklusive mi, ami aden, nos komo sosiedat a faya ku e grupo aki na diferente manera. Mayornan a faya dor di e manera di duna edukashon. Hopi bia tambe ora bo papia di mayornan, segun mi tin bo papia di e mayor pasobra den den mayoria kaso ora bo lesa rapòrtnan den den sala di korte bo ta mira ku semper bai Mama mayoria soltero. dje hóbennan ku a kai den problema ku hustisia no a wòrdu lantá dor di un famia kaminda mama ku tata tabata huntu, ta hopi bia ta mama so t'ei. Mama tin ku traha dos tres trabou pa por ta proveé pa famia, dus e yu den parti atardi ta riba kaya ta, òf seka un wela ku tambe ta bisa ey tende ami ta tin mi parti kaba, dus ma ma wak e, el a bisa nan ke ta bai seka amigunan, ta bon, kuantu ora bo ta bini kas, ocho ocho anochi ta bon, kla. Kas a faya, na skol nos tin e situashon kaminda nos nos mi mi ta papia awor aki komo Eksperensia personal. Di eksperensia i tambe mi pensamentunan komo persona. Nos tin un sistema di enseñansa ku no ta akapará tur hende. Nos tin sufisiente skolnan pa si bo tin un sierto nivel di inteligensia i desaroyo ku bo por vòlge. Pero no ta tur hende tin'é. Pero nos ta purba pròp nan si den un sistema asini ku no ta adekuado pa nan. Nos no tini awendia niun skol di fishi. Bo no por siña awendia e trabou di karpinter, bo no por siña e trabou di di elektrishèn, niun di eseinan. Bo ke si bo ke bo ta bo ta haña tèknik na na VSBO ku na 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 havo, pero ègt e personanan ku ta bai hasi esei nan profeshon nos no tin. Ta p'esei nos tin akinan yen persona ilegal ta kana rònt bai bini ku sufisiente trabou, pasobra nan si tin un fishi ku nan ta dominá anto nan por traha. Ke men di nos a faya na kas, nos a faya den enseñansa. Nos sistema ta pone ku tin asina tantu nesesidat ku bo no tin sufisiente kas, bo no tin ni un un sistema ku na momento ku un hende no tin sierto moda ku bo tin ni un vangnet p'e ku ku bo sosiale zaaknan por handle kuné. Ke men di nos a faya ku esei tambe. Dus ta fayo trai fayo ta bin pone ku na un sierto momento un hende ta bai hañ'ele den problema ku hustisia. Anto e ora ei nos ta verwagt ku hustisia e ora ei. por resolvé tur problema. Mi ta bisa na hopi bia, Ministerio Públiko ku polis ta wòrdu mirá komo e paracetamol manera dòkternan, ami ta yama nan dòkter, kurandero, ku tur tur doló, tur malesa bo ta kura ku paracetamol. Bo tin doló di kabes, paracetamol. Bo tin grip, paracetamol. Bo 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 tin problema ku nir, paracetamol. No ta tur No ta tur problema bo por atendé ku solamente lei penal, dor di sera hende. Paso sera bo ta trese un solushon temporal. Un hende n'e momentu ei e por siña fo'i dje bisa, ey bo sa, mañana mi tin problema ku hustisia, mi a kai será, mi no paga tinu pasobra E teoreticamente e ta zona masha bunita, pero si mi mi si m'a cay den problema cu husticia pa motibo cu mi tin hamber, dor cu mi no tin trabou, mi no tin enseñansa, mi no tin nada, mi ta cera bo dos dia, un aña, tres aña, si mi no haya niun tipo di formacion den prizon tapoco, ora mi sali atrobe despues di dos dia mi tin hamber, mi ta bolbe haci mesun cos. Anto e pensamento, e teoria of e pensamento cu prizon ta E solushon pa tur kos ta robes. Esei ta promé kos ku mi ke trese dilanti. Awor ta nifiká ku dor di di ku ku tur otro hende a faya, anto abo komo Ministerio Públiko ta bisa, Ey tende, ami ta hasi loke mi loke mi por pasobra ya, maske si mi no hasi, no, bo ta purba hasi loke por, anto bo ta purba pensa den formanan mas alternativo kon bo por handle ku situashonnan. Pero pa bo por handle ku situashonnan bo mester tin tambe ora ei e medionan sufisiente, e kapasidat di di hende, dus ta hablando aki di kuantidat pero tambe di kualidat, un sierto ekspertisio pa bo por handle ku tur kos. Na momento awendia ku sosode un echo kastigabel, ta un echo kastigabel simpel, un ladronisia, Polis tin skarsedat di hende. Mi no mester ta un eksperto pa sa esei. Mi no ta papia na nòmber di polis. Mi ta bisa esei for dje ora aki. Pa mas e gratu niun hende no bèl mi for di polis tambe bisa mi ta papia na nòmber di polis. Echo ta ku polis tin skarsedat. Anto esei no ta ami ta bisa, polis mes tambe ta geef esei an. Anto bo mes por mir'é tambe, e kantidat di hendenan ku den transkurso di e último añanan aki sea a baha ku penshun, nan mes a haña den problema ku hustisia, a disidí ku nan ta bai hasi algu otro òf a a a fayesé, kompará ku e kantidat di hendenan ku bo a haña nobo no ta di kompará ku otro. Dus bo tin skarsedat na polis. Pero awor mi tin sufisiente hende sí ku por ta por hasi e kasonan simpel asina. Pero asina e bira mucho mas kompliká, mi tin dolor di kabes ora e ta eksigí un sierto spesialismo ku bo no tin. Anto mi ta kompar'é ku un ku ku den mundu di medisina, na momento ku mi tin un dolor di kabes mi ta bai serka mi dòkter di kas, Si mi no haña mi dòkter di kas, mi ta tuma kontakto ku hap. Dentro di algun ora òf dentro di un dia mi ta tini un konsulta ku mi dòkter di kas òf mi a bai hap. Nan a wak kiko tini. Dikon tin sufisiente dòkter di kas, bo tini sufisiente hende ku por handle ku tipo di kosnan asina. Na momento ku mi yega mi dòkter di kas, bisa e dòkter di kas mi tin doló di kabes, anto e hasi su tèstnan, e ta bisa mi, no, señor Schoop, bo sa esaki ta algu ku mi ta kere ku mi tin ku manda bo pa e neurólogo. Na momento ku ami bai pidi un afsprak ku neurólogo, ta aki kuater pa sinku luna mi ta haña un afsprak, anto esei ta si mi ta na bida ainda pa mi logra mira e neurólogo. Dikon e kantidat di neurólogo ku bo tin ta tiki, ta un spesialismo ku bo no tin. I den den ámbito di hustisia ta mesun kos. Bo tin sufisiente hende ku por atendé e kasonan simpel, entre komias, un atrako, un ladronisia, asesinato, etcétera. Pero asina bira kasonan kompliká di korupshon, kaminda bo tini laga bisa Sènnan ta pasa for di Kòrsou via di un kompania offshore bai na na Bahamas, di Bahamas atrobe e sèn ta bai Suisa i via di un otro konstrukshon e sèn ta yega bèk Kòrsou. Bo mester hende ku konosementu di e parti finansiero di kon trayektonan di sèn ta kana ku por hasi tipo di kosnan asina. Si bo no tin nan, Bo tin un dolor di kabes, bo ta nifiká ku unu bo no por atendé ku un investigashon asini òf Dor ku e kapasidat òf e kantidat di hende ku por atendé ku tipo di kasonan asina ta limitá, bo investigashonnan ta dura muchu mas largu ku bo ke. Anto esei ta un dje doló di kabesnan mas grandi ku nos ta sinti ku investigashonnan de bes en kuando ta dura hopi largu na nos pareser tambe, pero ta un realidat ku bo tini ku dor di falta di di hende i medionan bo no por hasi e investigashonnan aki muchu mas lié. E ta un e ta un frustrashon pa bo mes tambe den e kadena kaminda loke ta hasi e situashon de bes en kuando mas kompliká ainda ta ku de bes en kuando bo ta haña yudansa for di for di Hulanda, pero Hulanda tambe tin su mes skarsedat di hende, ke men di awendia si bo pidi yudansa, nan ta bisa bo oke nos ta manda yudansa pero ta asuntu di dos siman, tres siman, un luna, e e tempu ku nan ta bisa bo ey nos ta manda un hende dos aña abou pa yuda bo, a pasa. Pero kada bes ku un hende bini un luna, ora e bai bèk ku un otro nobo bini, Esun nobo tin ku bolbe bai lesa henter e doshei wak unda esun a kaba pa einan e bai kuminsá. Esei mes ta kaba ta tum'é por ta un siman òf dos siman pa e ta up to date ku e investigashon. Anto e ke sobra dos siman pa e hasi algun pida pida kos na momento ku e tin ku bai bèk atrobe a bin un otro. Dus ta masha hopi faktor tini ku hopi bia aki fonan hendenan no ta no sa òf no ta komprondé. Anto e ta mustra por ta ku laga bisa ta un un kuestion di manera ta bisa na hulandes onwil, pero no ta un un no ta onwil, no ta un kuestion ku bo no ke, de bes en kuando ta gewoon bo no por, bo no tini e kaminda i medionan pa por hasi sierto investigashon. E e loke ta ferfelu pa Ministerio Públiko ta ku bo no por sali tampoko i duna detayes over di kiko ta sosodiendo. Pasobra bo tin bo ta mara na sierto reglanan di wega ku abo no por sali i splika i duna informashon por ta afó na públiko di kiko ta pasando, dikon, etcetera. Anto eifonan ta krea si e impreshon ku ta pa malu ta ta investigá sierto hende si anto otro no, ta dikon investigashon a dura tantu asina i a kaba ta seis luna pasa nos no tende nada. Anto mi ta hopi honesto tambe. No ta cuestion cu no por duna tur informacion, mi ta kere cu tin espacio pa Ministerio Publico por duna mas informacion, pero e pensamento cu mi ta bel of mi ta duna un comentario riba Facebook anto door di esey Ministerio Publico tin cu sali y duna informacion e no ta funciona asini. Nos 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 tin di haber cu e situacion awendia cu Bo tin medionan sosial ku bo ta haña informashon tur ora, ora ku ta, unda ku ta. Si bo tin un telefòn, un tablet, un un computer, bintikuater ora pa dia, shete dia pa siman bo por haña informashon. Over de todo. Antes, si bo ke haña informashon, mi tin ku bai biblioteka, Drenta den buki, hasi estudio, buska un ensiklopedia. Awendia no, ma, ma, mi, mi ta sintá na kas, ma un, un kos a drenta mi mente, mi ke sa over di dje, m'a kohe telefòn, m'a busk'é, m'a hañ'é. Dus nos ta den un sosiedat, nos ta biba den un mundu djawendia ku ta hopi, nos ta haña masha hopi informashon ta bin serka nos, anto nos ta kere ku ta pa tur kos nos mester haña e mesun tantu informashon, siendo ku pa ku laga bisa parti di di hustisia si tin sierto limitashonnan ku bo no por sali i duna tur informashon. Mi mi ta mi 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 ke lag'é akinan pasobra mi ta duna mi ke duna espasio tambe pa pa preguntanan mas ku por bini pero den término general mi ta mi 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 ta spera mi por a splika èinklik kiko ta e doló di kabes. Un kos mas mi kere trese dilanti e parti di medionan finansiero. Nos tin ku tene na kuenta ku bo tini un parket di prokurador general ku ta traha pa sinku isla, bo ta dependiente tambe di sèn for di sinku diferente isla, òf laga nos tres, pasobra Hulanda tin ku duna sèn pa ku bes, Sint Maarten tin ku duna pa Sint Maarten, Kòrsou tin ku duna pa Kòrsou, pero Hulanda i Sint Maarten i i Kòrsou tin ku duna sèn tambe na Prokurador General pa e trabounan ku Prokurador General ta hasi pa kada un dje islanan ei. Anto kada pais atrobe ta sier diferente. Pa mi duna un ehèmpel, Sint Maarten tini dos begroting pa Ministerio Públiko. Un begroting pa. Ministerio Públiko na Sint Maarten i un un begroting pa Prokurador General pa e trabounan ku Prokurador General òf e Instituto Prokurador General tin ku hasi pa Sint Maarten. Dus bo tin dos budget diferente ku ta fásil pasobra bo sa presis kuantu sèn a duna pa Sint Maarten, kuantu sèn a duna pa PG pa Sint Maarten. Na Kòrsou por ehèmpel tin un begrotingspost ku ta Ministerio Públiko. Ke mi ta bin sèn einan pero hopi bia no ta tur ora ta mesun duidelijk kua parti ta pa pais Kòrsou i kua parti ta pa parket di Prokurador General pa trabounan ku e tin ku hasi pa pais Kòrsou. Dus einan bo tin ya kaba un problema. Un realidat ta ku hopi bia den último añanan aki sigur loke bo pidi pa ku bo ta bisa ey esaki lo mi tin mester pa mi por hasi e trabou ku ta wòrdu verwagt, nunka bo no ta haña esei, semper bai bo ta haña ménos ku esei. Anto e di tres doló e kabes ta ku na momento mes ku un begroting wòrdu akordá, ku nan ta bisa ey tende esaki tin ku bai pa Ministerio Públiko, no ta tur ora bo ta haña e sèn mesora. Dis pa mi duna un ehèmpel atrobe, Awor aki, e siman ku a kabi pasa aki, mi no ta bai bisa di kua pais ni nada, pero djis pasobra mi no ke tampoko pa mas gratu tini bringamentu ku ta ama bisa algu over di un pais. Pero sa ku por ehèmpel, siman pasá nos a haña e sèn ku nos lo mester a haña den e último kuartal di 2025, nos a haña e siman pasá. Ke men di for di òktober te ku mei aki, ocho luna largu, mi no a haña sèn di un di e paisnan pa mi por hasi e trabou. E sèn ku mi mester a haña na òktober pa e begroting di 2025, mi a risibié siman pasá I e sèn ku mi mester a haña di promé kuartal i entretantu di di dos kuartal tambe, mi no a risibí ainda. Ta djis pa ilustrá e doló i kabesnan ku bo tini, anto un bia mas ami mes no por yega na banko anto bisa nan na mi e sèn ku ta korespondé na mi, pasobra ami tin ku warda na momento ku E pais via di su departamento di finansa manda esei pa mi pa mi tene pa mi por hasi kuné, pero ta verwagt si di Ministerio Públiko ku ta sigui hasi tur trabou manera ta verwagt, siendo ku esei ku bo tin ku usa pa bo por hasi trabou bo no por hasi. Anto awendia niun hende no ta hasi nada pa bo por nada. Si mas aki rato mi tin un airco kibra aki bandanan, Mi no tin e miedu pa dreché, mi no por bai saka niun kompania bisa e tende, bosan ta dreché pa mi of pone un airco nobo pa mi, anto dia mi haña sèn mi ta paga bosan. Ta bisa bo no, paga kaba nos ta instal'é. Pero si mas aki rato e airco no ta traha, mi no por obligá trahadónan di bin traha akinan den un ofisina ku e bentananan no ta habri, Aki den ta calor anto nan tin cu produci si. Dus tin e masha hopi cos cu nos ta kere cu ta Andjis a entrega un keho anto ta tra tin cu tra riba dje bay anto no tin niun problema tin tur medio etc. E situacion manera bo ta mira na television cu CSI, NCIS cu bo tin tur e medionan computer bo ta primi un konopi ta saca grafico pa bo bisa bo precies unda un hende ta biba. Nos no tin nan. Nos ta biba den un sosiedat kaminda nos ta verwagt ku nos ta nos tin tur e fasilidatnan manera paisnan grandi, nos tin e problemanan tambe di paisnan grandi, pero ku e doló di kabes ta ku nos budget i nos infrastruktura, nos kantidat di hendenan ta di un pais den desaroyo. Awor, mi ta komprondé Mi ta komprendé e komun di hende kuantitativamente pasobra tin presupuesto na su kasa tambe tin eskases, tin defisit, nan a kòrta koriento. Ke men e ta un problema di defisit práktikamente bo a yam'é struktural i tin ke ber ku prioridatnan tambe. Kua ta e prioridat? Kumpra banki di skol, fèrf skol, traha kas pa esun ku mester kas, duna sèn di presupuesto di presupuesto di pais na Ministerio Públiko, pero tin tin e un un punto di bista ta bisa bon, kasonan ku pa komunidat, pa nos ku ta laiko, ku no konosé proseso, ta yama nan simpel. Lami ilustrá. Un karta ku a ser bisá ku el a wòrdu falsifiká ku Grupo Giusti. Anto ora mi bai revisá Grupo Giusti, Estados Unidos, geopolítika, petróleo, energia, mi mi ta haña informashon ku ku un e karta ta lòs for henter un struktura kaminda testigunan no ta riba e teritorio Kòrsou, kaminda mester sera akuerdo ku e paisnan ku un wes di e pais ku por outorisá ku por yama un testigu bin abou. Ke men bo tin tambe un struktura hurídiko internashonal ku kada dia ta mas kompliká. Anto Tin crítica ta bisando laico mane ami tambe ta un laico mi ta lesa documenta pero mi no ta hurista mi no ta un homber di seguridad dicon ta tarda tanto asina mi a adelanta locual mi ta pensa por tin motibo su intencion ta pa dialoga y yuda resolve yuda atende Na Kòrsou nos tin ku bisa nos ta keda den trinchera bati bai gol òf nos ta sinta dialogá, make the best of it, wak interes komun i trese hende serka. Kòrsou ta den un dinámika di bati bai gol, no importa ki tin ku bati, ta mende un show, un farándula di bati, kuestioná, lastra otro den polítika, pafó di polítika, den sindikalismo. Anto intenshon di e programa aki di diálogo ta pa topa otro huntu yuda pensa, anto stòp di arinkoná hende i gana nun skina pasobra mi ke desogá mi mes, mi frustrashon personal, pero mi ta aportá. Anto mi ta kere awe nos tin ku habri un kaminda pa e komun di hende. So mi ta bisa si bo tin un sosiedat, un accountant ka baha ku penshun, e por traha trabou boluntario, un ingeniero civil e por yuda den su bario, e sentido comun, e solidaridad, nos ta prefera sinta na cas, sinta na un snack, bati bay gol. Claro, tin cosnan cu no ta perfecto, tin cosnan cu tin cu wòrdu drecha. Ban pone, ban ilustra ke caso Giusti. Nos pus'é como un ehèmpel, un ilustrashon kon e kos indiká den otro pa e laiko ta tarda demasiado pa bin un desishon. Kua ta e problema? Mi ta lòs e, ami ta lòs e un ratu sin for di niun kaso spesífiko, mi ta bai hasié den término general. Manera mi a splika awor ei, bo tin sierto kasonan ku ta simpel ku bo por atendé lokalmente. Wak, un ladronisia ku tuma lugá na Kòrsou, tur tur informashon ta akinan. Mi a duna e ehèmpel di bo tini un konstrukshon, un kaso di korupshon kaminda bo tini linknan ku un sèn a pasa via di un kompania di offshore na Kòrsou bai Bahamas, di Bahamas atrobe el a bai somewhere na na Europa, na Suisa òf na Malta. Anto for dje nan atrobe tini un link ku Kòrsou, ku Merka, etsetera. Na momento ku mi ke haña informashon over di di loke a sosodé na Bahamas, mi no por subi un avion yega Bahamas anto bai pidi informashon. Dikon? Ministerio Públiko i polis, òf lanos ponele hustisia di Kòrsou tin hurisdikshon na Kòrsou. Mesun kos ku un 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 FBI no por disidí ku nan ta subi avion bini Kòrsou sin mas bin hasi investigashon, e no ta bai. Kada pais ta soberano den su investigashonnan, dus si mi ke haña informashon mi tin ku hasiel via di un petishon. Awor tin paisnan ku bo tini sierto akuerdo kuné, anto bo tin wak kiko e akuerdonan ta bisa, i tin paisnan ku bo no tin akuerdo kuné. Anto ora ei hopi bia bo ta hasiel a base di reprosidat, ke mi bisa ei tende, nos no tin un akuerdo ku otro, pero si abo yuda mi den un investigashon ku ku tin serka mi, na momento ku kalke dia abo mester di informashon, ami ta dispuesto den duna bo informashon. Tini kosnan tambe ku sierto paisnan no ta òf no por duna bo investigashon a base di e leinan ku ta konta pa nan pais. Tini sierto kosnan ku ami no por hasi pa otro pais pa motibu ku mi leinan no ta no ta permití esei. Mi ta duna un ehèmpel. Si bini un petishon pa Kòrsou pa haña, mi ta bisa algu, pa ekstraditá un persona ku a kometé un sierto echo kastigabel na un pais, kaminda mi sa ku na e pais ei, pa e echo kastigabel ku e persona ei a kometé e ta haña kastigu di morto, Mi leinan ta bisa ku nos no tini kastigu di morto, i dor di esei tambe mi no ta permití pa mi por manda un hende un pais asina siendo mi sa bon bon ku ora e yega e pais ei e ta bai na paliorka. Tur esakinan ta cosa cu ta pone den tratadonan, ta pone den acuerdonan, y na momento cu bo haci un peticion por ehempel pa Bahamas of pa Merca, ta keda na e autoridadnan di Bahamas of na Merca, uno, si nan ta atende cune, y dos, cuanto tempo nan ta tuma pa atende cune. Awor, si e investigacion ta interesante pa e mericano tambe, Keremi ku dentro di un par di dia bo ta haña bo ta haña informashon. Pero si e informashon òf e investigashon ku abo ta bezig kuné ei, e informashon por tin informashon na Merka pero por lo demas e no tin ni un interes partikular di Merka, no tin ni un motibu partikular ku bisa ei Merka tambe ta bisa ei ta interesante pa nos tambe tira bista den un ke otro. Mi no tin prioridat, anto sigur no komo un pais chikitu manera nos, kaminda bo no tin niun manera pa bo pone preshon. Wak, paisnan grandi ta pone preshon riba otro mas fásil dor ku paisnan grandi ta dependé di otro pa diferente motibu, pa e parti di di ekonomia, elektrisi pa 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 e parti di Energétiko. imigrashon, etcétera. E parti di geopolítika Tambe ta un ròl den esaki, pasobra ami komo un pais chikitu asina aki, ki interes nan tin na Merka pa loke ta sosodé por ehèmpel na un pais kaminda ta 150 mil hende ta biba, anto nan ta bisa e tende pasobra mi mes tin sufisiente kos pa hasi aki banda nan, yen kaso pisá aki banda nan, dus ta ora mi hay un chèns nos ta manda informashon. Tur esnan ku bo no tin informashon bo no por hasi nada, pasobra serka nos Mi no por bai presentá un kaso sin ku mi tin prueba. Nos ta nos ta kere ku na momento ku un hende bisa un kos, esei ta prueba. Mi ta para kinan i bisa, ey, señor Pierre ta ladron. Ah, un hende a kore bai hasi denunsia na Ministerio Públiko, sí, señor Pierre ta ladron. Despues di dos siman ta puntra mi, bon, ki dia señor Pierre ta kai será? Mi bisa, a base di kiko? Bon, ata ata un hende a bisa ku señor Pierre ta ladron. Lei no ta funshoná asini. Lei ta funshoná ku mester tini faktornan i sirkunstansianan ku ta pone ku bo tin un, di tur manera, un mínimo na indikashon ku tin algu robes a tuma lugá, anto ei bo por kuminsá investigá. Anto ei bo por hasi uso tambe di e medionan ku bo tin ku lei ta duna bo pa bo por investigá. Pasobra mi no por disidí van, ey, m'a tende por ehèmpel ku Señor Pierre ta den e mundu di di trafikashon di hende, dus laga mi bai tap señor Pierre su telefòn. No, mi mester tin sufisiente pasobra e wes komisario tambe ta puntra mi, ey a base di kiko bo a yega na e konklushon ku señor Pierre ta den trafikashon di droga? Anto e dolor di kabes hopi bia ta ku tur hende sa tur kos, tur hende ta skibi tur kos tur kaminda, tur hende ta post tur kos tur kaminda, Pero na momento ku bo puntra nan, bini ku e pruebanan ku bo tini, òf bo ta dispuesto pa duna un deklarashon komo testigu pa por usa esei komo prueba? No, bo mes sa, kos ta ferfelu, kaya ta ferfelu, mi mes no ta, no ta ami mes a tend'é, ta via, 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 ta un primu di mi, su kasá ta traha ku un kolega, anto e kolega ei su tanchi na Burundi A tende atrobe di un swa di dje na China ku na Kòrsou aki señor Pierre ta Kiko mi ta hasi ku e informashon ei? E ta masha great pa bo tend'é pero mi no por hasi nèt nèt nada kuné. Por ta mi ta zona awor ki por ta un tiki duru òf brutu pero ta pa hende komprondé ku No ta trabou di investigativo no ta manera ta un buki bo tin ku un resèpt, bo ta kumpra bo resèptnan ku bo ku bo mester, bo a meskla e kona, bo a pone den fòrnu, bo a traha bo bolo. Awor Akinan bo ta tin tin bo bo tin den ku e trans buska pa bo haña. Rekonde, den e transkurir di e kritikanan ku tin di Ministerio Públiko ta tin algun kaso ku ta lokal. Ex polítiko, ta minister tin ki baha pasobra mester bin un onderzoek. Ta tarda un aña, un aña i medio, elekshon ta bin ta haña sla, despues no, absolve òf a seponer. Bo tin e kaso di un minister otro époka di no sin menta nòmber, e kos ta dura hopi, el a rabia, despues a bin resultá ke no tin nada ke ber. E kasonan ku pa nos aki for, mi ta papiando bos populi, pa nos aki for ta simpel. Dikon nan nan a tarda si akaso por konsiderá den bo timeline ku nan a tarda, si akaso? So nos ta kla pa bisa ku nan a tarda, pero mi no sa bo timeline, mi no sa kuantu kos Ministerio Públiko ta investigando i nan ke ta un prioridat òf no. Tur e kos tin ke ber ku personal ku sèn, nos ta bin kai riba e mesun kos. Tini, wak, bo bo tini, manera a bisa, bo tini investigashonnan ku bo mes ta haña ku nan ta tarda. Mi mi ta hopi eerlijk den esei. Ta yama e Mi no ta fiskal. mi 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 no ke mi no ke mi no ke tin stapel riba mi mesa di investigashon pasobra si no kaba ku esun ya kaba e otro ta pone einan anto mi no sa kon mi ta handle kuné. Dus mas lihe mi kaba ku un mas lihe mi por kuminsá ku e otro. Mi e pensamentu ku bo no ke hasi nada esei ta ironio. Manera mi a bisa atrobe Tur hende ta bisa de todo na momento ku bo tin ku presentá ku prueba, anto ora ei kos ta pega. Bo ta yama mi ladron, na momento ku mi aserká abo bisa bo, oke, a base di kiko bo ta yama mi ladron? Bon ya, ma mira ku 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 tal persona kumpra un outo nobo ei, ya ta keda mi straño pasobra dies aña ta kore ku un outo bieu kon unda el a saka sèn direpente pa kumpra un outo nobo? Ta hòrta mester a hòrta e sèn ei. Bon ta buska drechi ku por ta un tanchi a muri laga herensia p'e ku ta gana laga gan'é na loteria, ku el a gana brièchi, ku ta ku ta hòrta el a hòrta e outo si por ta, pero nos ta bisa de bes en kuando masha hopi kos, pero na momento ku bo puntra kiko ta e e e kosnan ku bo tini pa bo por supstansi'é pa Ministerio Públiko por bisa okey bo por traha riba dje, einan kos ta pega hopi bia. Anto ku hopi dje kasonan ku bo tin awor aki, entre otro esei ta e dolor di kabes, pasobra bo ta haña manera mi a bisa, tin ora ku bo tin ku bai e ora ei buska testigu, pa kuminsá abo mes, si laga bisa un testigu no ke testiguá bo no por oblig'é, e úniko instansia ku por obligá un persona pa testiguá esei ta e ta korte. Pero na momento ku bo yega korte, korte tambe ta puntra bo, bon, a base di kiko bo ke tende e persona aki komo testigu? Pasobra e korte por obligá un hende pa duna un deklarashon, e persona mester presentá tambe, pero tur esten ku esei no sosodé, e persona ta liber pa disidí ku e ta deklará òf no deklará. Anto, den un sosiedat chikitu kaminda tur hende konosé otro, e ta muchu mas ferfelu. Señor Pierre ta un persona hopi mondu, Señor Pierre ta un persona ku un ta importá ku ta e bisiña di señor Pierre mes por ta òf un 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 primu. Señor Pierre si ta bisa e te nan mi tin kunes, ta bisa mi ta bisa loke mi tin ku bisa, mi ta presentá tur prueba tambe ku mi tin anto deal kuné. No ta tur hende ta mesun kos. Tin hopi hende kere mi, tin hopi hende ku tini miedu di sali i duna informashon pa motibu di e Chikitu ku nos ta, anto e miedu di represaya. E ta un kos masha masha, bo no por imaginá bo kon lié bo ta haña bo ku hendenan ku ta ku ta puntra bo pa si nan por duna un deklarashon anónimo, pero si ta abo so ku un otro persona sa di algu, Mi no por tene bo komo un testigu anónimo. So komo kon mi por tene bo anónimo si ta dos hende so sa di dje? Mi por tene un hende anónimo na momento ku bo tini mas ku un hende ku por ta sa algu, anto ora e ñoen ta haña sa ta ken a duna e deklarashon. Pero si si ta ta mi bisiña a hasi algu, Anto mi tin informashon, mi ta bisa ey, si mi baby duna informashon, mi bisiña sa mi solo ku ta, mi a duna deklarashon na polis, mañana nan ta kima mi kas pa mi, mañana nan ta nan ta nan ta kima mi outo pa mi. Ta Ultimo kosnan nan a kima real. outo di un ambtenaar dos bia. Nan a kim'é, wanta un rato Pero nan a Pierre, bole kim'é. ta kosnan ku ta sosodé serka nos un bia mas dor di e chikitu ku e isla ta, Kleinschaligheid. ku Hende tini miedu di sali afó pa duna informashon, pero di otro banda sin informashon, sin prueba, polis i Ministerio Públiko no por kuminsá un kaso kontra di niun hende. Anto ki ta pasa? Bo ta keda purba e ora ei buska, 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 te na momento ku ègt por ta bo no por mas. Pero bo no ke fo'i ni kuminsamentu sali for di e punto di bista, ai, tòg informashon no ta bai bini, dus bo no ta hasi nada ku e kaso. Dus bo ta kuminsá hasi algu kuné, pero dor ku bo no ta haña informashon, investigashonnan por ta dura largu. Manera mi a bisa, bo tin skarsedat di hende, skarsedat di medio, de bes en kuando bo tin e parti internashonal ku ta un komponente adishonal ku bo tin ku tene kuenta kuné, i e e embergadura di e pais chikito aki ku tur hende ta kouteloso pa bisa algu so e miedu ku ey si mi bisa algu kiko ta pasa ku mi ken por defende mi nan ta kima mi outo nan ta bini nan ta menasa mi ku arma i kandela nan ta tira mi etcetera etcetera. Awor e ta bon awor ta tin big big cases Enia Giro Magno Wiels. Anto 30 punto, bon. Esei ta white collar crime, hendenan ka bai skol. Yante mama ke tata ke mucha tin hamber. Hendenan ku funshon den trabou ehekutivo di supervishon. Anto ta sali un bululu di ene E pa colmo e señora fayece, que en paz descanse, su netwerk cu grupo Bush, e tabata minister na Iran, el a sera conoci cu Bush. Awo, bo tin e caso tambe di refineria, cu ta un documento, caba ta un netwerk grandi tin ta ser bisa den Pentagon cu State Department. Anto, mi ta bisa bo, ban sali for dje punto di bista falta personal, Falta sesi tur hende sa ta tur kaminda esei ta. Den tur kas di famia mayoria bia den ministerionan, semper asfaltá, semper hospital. Kiko nos tin ku hasi pasobra tur e kosnan ki ta pone ku e kasonan no ta haña e atenshon ku nan mester haña, osea ke instrumentonan, ke teknologia, ke sèn ku mester pa lòs nan òp, bo ta dependé di relashonnan internashonal, akuerdonan, kombenionan Bo no tin nan si bo tin nan no ta respetá. Mi semper a bisa, Kòrsou ta outónomo den Reino. Bo splika un kolombiano polítiko mas splika por di e no ta komprondé kiko ta statüt outónomo den Reino. Boso ta skohe boso gobernantenan, pero ta Hulanda. Mi a sali den korant ayera, djabièrnè, ku nan a detené un siudadano nasé na Kòrsou, pero nan ta mir'é ku un siudadano nashonal hulandes. Ke nan ta hasi otro for hulandes aki. Nan si ta na ciudad ta ku na ciudad ta traha. Nan a detene, nan ta Interpol a bini nan ta deporte ta bai. Einan nan ta komunika ku Hulanda, Interpol mi ta komprende. Pero un momento dado e pregunta ta kiko awor? Ki nos tin ku hasi? Pidi mas sèn, buska hende boluntario. Procurador General e mester di Kòrsou so Hulanda pone procurador den otro islanan, pone presion riba politik, e parlamentonan, e finansas ke sèn tin ku yega na ora pasobra mi ke mende si un sèn mester a yega aña pasá anto fe oktober anto won numa bo ta ñele gewoon te mihó bo habri prison. Na moda ki ki te plan, ki te vision mi sa ku bo no tin e poder, bo no ta un politiko, señor Schoof no ta No por bai lobby pasobra ta lo peor ku un procurador general por hasi, bai lobby pa hesé. Ki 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 tin ku hasi? Ah, anto esei ta e e e un dje dolor di kabesa. Mi ta mi ta mi ta mi ta duna un ehèmpel, no? Nos a tene un kaso den pasado, hopi aña pasá, kaminda ta tene sènnan ku a wòrdu pone den beslag na Merka, por ehèmpel. E kaso ya terminá Foi na aña 2012 hasta 2013. Te ku dia djawe ainda gobièrnu ta den den kombersashon ku Merka pa wak Kon ta kiko ta hasi? hasi korekto. Anto kiko por hasi? Ami a bisa gobièrnu di Kòrsou por disidí nan ta subi avion bai ku e sèn ayanan na Merka Ki preshon, por ehèmpel, un minister di Pero si hustisia nan di bai ku Kòrsou. esena ayanan na Merka mester tin garantia ku nan ta bin kuné así, no? Nan ta kai sera ayanan. Exactamente. Awor, awor ki preshon, por ehèmpel, mi ta bisa algu, no? Ki preshon, por ehèmpel, mi minister di hustisia, por ehèmpel, por pone riba presidente di Merka pa bis'é, ey tende, mi mester ke esnan aki si no fono. Si no fono kiko? Sí. Si no fono ken? Un bia mas nos embergadura ta trese sierto limitashonnan kuné, anto un bia mas bo ta purba hasi loke bo por. Tin di sierto kasonan ku ta largu. Wak, a menshoná nòmber di Enio sowieso manera mi a bisa mi no ta bai papia di kasonan spesífiko, pero e kaso ei por ehèmpel den e siman ku a pasa aki ta tene un tussenvonnis a bini pasobra Banko Sentral a kuminsá ku un prosedura konforme artíkulo diesinku. A bini un tussenvonnis pasobra Korte ke haña mas informashon promé ku nan tuma un desishon. Final. Awor dor ku ta un raadkamerzitting nos no por sali i divulgá. nada over di esei pasobra no ta un kaso públiko, no ta un kaso openbaar. Korekto. Pero e ta un kos ku ta andando, dus si e no tabata andando lo no ta tin kaso awor aki den korte. Manera a bisa tin otro kasonan ku a bin dilanti. Hoy a menshoná por ehèmpel e asuntu di CPR por ehèmpel. Sí. Ta documento a tin documentonan cu a wordo entrega berdad, documentonan cu ta falsifica etc. Pero e documentonan no a wordo falsifica akinan. E documentonan a wordo falsifica den exterior. Awor si mi ke haña e informacion ey, mi tin cu pidi e documentonan ey for di exterior. Pasobra ami ta un copia mi tin akinan, pero e documento original Mi ke haña bista over di esei òf ku un sertifikashon ku ta hende bèrdat e dokumento aki nos a bin hañ'é di tal i tal kaminda na tal i tal pais. Dus bo ta hasi bo bo sa na unda el a el a originá bo ta manda bo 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 preguntanan pero ta di warda wak ora e investigashon e e e e e informashon yega kon bo por handle kuné. Anto e informashon no ta yegando, no ta yegando tampoko debí na e struktura. Laga mi, laga mi duna bosan, wak, na Kòrsou aki, Un primisia. Primisia. Bo ta duna nos un primisia. Laga mi duna bosan primisia. Atenshon, breaking news. Nos ta yegando na un konklushon pa ku e kaso di CPR, dus nos ta spera ku den e próksimo simannan ku Nos por duna un tiki mas claridad over di kico ta bay sosode cu e caso di CPR. Ata aki, bosan di primicia, bosan a hañele awe via di Nelson Pierre cu su amigonan. Primicia, e caso di Awor aki Nelson CPR. Pierre no ta, pasobra bo a pone mi como ehemplo hoy cu Nelson Pierre ta ladron. Awor aki Nelson Pierre tin Awor, awor, primicia. Ta un awor ladron cu Nelson, primicia. awor señor Nelson Pierre tin primicia. Un bia mas, e caso di CPR No ta cuestion cu el a keda drumi, ta trahando riba dje. Nos a nos ta den un fase awor aki caminda pronto nos ta kere cu nos lo por sali y informa kico ta bay sosode den e caso ey. No Awor e bay caso di bel, no Esso, bay awor, bel mi awor, mayan, awor cu nos pone un di no dos bay bel, premisa. no bay bel mi mayan ni otro mayan puntra mi ta ki dia, no keda bel cada dos dia pasa, cada dos ora puntra mi, Na momento cu por duna e informacion, nos lo duna esey, manera mi a bisa, nos mes ta calcula cu den e proximo simannan aki nos lo por duna un tiki mas informacion. Mi ta laga e teinan tambe, manera mi a bisa, mi no ta e papia riba casonan specifico, esaki ta informacion cu mi a haña, mi a duna bosan e como primicia. Awor, esey no ke men digo señor Roscoe, mi no por haci pregunta, aunke señor Pregunta por haci Roscoe no semper. contesta. E caso Esso, Bo tin bas varios S den file pa investigá? Caso S, ya ta diferente S tini. Mi ta supone, mi ta supone ku mi sa ta kua um, persona Sí. di di uh, mi, anto as mi ta supone ku ta di fam S, Sí. tur ta bezig kuné, tur ta bezig kuné. Awor tin un otro tambe, S BD. T S T D Bo sa e J caso di BD? Bad Bunny. Esaki ta e kaso di Bad Bunny, ken tin fin bin Kòrsou, ta bin un keho na Ministerio Públiko kon faranduleronan ainda no a sòru firma un kontrakt ku Bad Bunny pa den kende Festival Center. Wak, un bia mas, no ta tur kos ta kai bou di ámbito di lei penal, hè? Ok. Meneer, hopi bia mi ta bisa, wak, pa e sintimentu di hende, disa mi a duna un ehèmpel, no? Señor Pierre ta kumpra un outo serka un persona. Mi ta dun'é e nòmber, lo bisa Schoop, ta Schoop, Sí. ok? Sí. S, bo sa bo tambe ta S. No, señor Pierre a kumpra un outo serka señor Schoop, señor Pierre ke un sierto tipo di outo, ami ta bisa ku ami ta bestèl outo for djafó, dus mi ta kumpr'é pa señor Pierre. Na un sierto momento ta tarda pa e outo yega. Señor Pierre ta ta keda bel mi pa puntra mi, ey, ke a para dje auto? Ke hubo dje auto? Ami ta keda bira, un cierto momento mi ta cera mi telefon tambe, señor Pierre no ta haña mi. Señor Pierre ta sinti cu señor Pierre a Como wordo robá, estafá. hortá. Sí. Pero, pa ley, loke tin akinan ta, te te ku ainda, ta un inkumplimentu di un akuerdo. Den un kuadro sivil. Un kos sivil. Boso ta tin un akuerdo ku otro, esun a kumpli, e otro no a kumpli. Korekto. Señor Pierre ta sinti ku, epa, mi a wòrdu hòrtá. Pero si bo wak konkretamente ta un inkumplimentu di un akuerdo. Korekto. Anto ta esei mi ta bisa hopi kos pa e sintimentu di hende ta algu kriminal, algu robes, siendo ku pa lei mes, hurídikamente, e no ta asina. Awor, si e mesun situashon no ta señor Pierre so, ta señor Pierre, anto tini ocho otro hende ku ta den mesun situashon kaminda nan a paga, anto outo no a bini abou, e ora ei por ta mi por yega na bisa no, Schoop ta un estafadó, pasobra ta ku tur hende e ta hasiendo mesun kos. Korekto. Pero ora ei ta e sirkunstansia ku ta no solamente ku un persona, ta ku ocho diferente persona, mesun situashon ku nan ta paga sí, pero nan no ta haña outo, ta pone ku e ora ei no ta solamente un inkumplimentu di un un kontrato, pero nos por pensa kinan ku ta mas bien Modus un operandi. manera di estafá hende pasobra ta ku mas hende lo sosodé. Dus no ta tur kos ku na primera bista ta mustra un echo kastigabel, Ta en kastigabel. realidat tambe ta Awor un kastigabel. pregunta, señor Schoop. Klaro. Mi ta suponé bo sa sintá riba un stul kayente. Hopi kayente. No tin sufisiente presupuesto, no tin sufisiente tékniko, sèn no ta yega na ora, ora e yega mes e tin su destino kaba. Investigashonnan di krimen transnashonal tin ke ber ku akuerdonan di pais pa pais, ten unda Kòrsou por sera akuerdo ku e paisnan. No tin sufisiente personal pa asistí Ministerio Públiko ku personal di Hulanda ora nan bin mes ta un periodo kòrtiku pasobra nan mes ta mal na kabes. Nos por papia di un krísis, un krísis den sentido ku bo tin e kapasidat, tin e interes, tin leinan na disposishon, tin kódigo penal, kódigo sivil, Anto e ta frustrante. E ta frustrante meskos bo bisa un polis tin un atrako na un banko X na X isla pero un tin pistol pa bai kuné. E tin ku bai disi di ora ei komo polis komo etika e mester hasi algu tòg. Anto bo ta bini ku un nivel di riesgo anto e preshon ta peligroso pasobra si un Ministerio Públiko aselerá basá riba preshon popular por foutan por wòrdu kometé téknikamente anto ora bai korte tin problema. Anto pa kolmo tin manera bai ilustr'é eksaktamente Landsrecherche si no sa. No tin sufisiente personal pa tantu kaso ámtenak. Bo tini kuerpo polisial ku falta kapasidat, falta teknologia, hende ta bai den nan tambe tin problema. Anto si abo por a tuma un desishon komo persona, komo profeshonal pasobra Bo persona tin hopi aña den Ministerio Públiko. Ta kere bo tin basta aña, mi no sa kuantu aña pa kuminsá chikí bai grandi, mi ta bai ka Liga Vruminga, pa pasa over, pa studia, pa gradua. Bo tin eksperensia, bo tin kontakto ku hende, bo ta evitá, mi ta suponé, pa sosialisá pasobra e komunidat chikitu, e preshon ta grandi, tur hende ke papia riba kaso, tur hende ta eksperto. Kon nos ta bai hasi? Unda nos komo sosiedat por kontribuí? Unda ami komo profeshonal por aportá? Mi ta papiando di aportá di solventá asuntu di sèn, no. Kiko nos sosiedat tin di hasi? Ademas di traha preventivamente, kria nos yunan bon, kiko nos tin ku hasi? Pasobra nos ta den peliger. Wak, señor Pierre, ami ta bisa asina aki, mi ta kere ku gran mayoria di sosiedat ke lo mehor pa pais. Sí. Tin un kantidat di hende tambe, anto esei tambe mi ta hopi eerlijk dje, ku ta den sierto posishon òf na sierto kaminda pa benefisio personal so. Ok. Anto esei bo ta haña tur kaminda. Mi, mi, mi frustrashon, manera mi bisa wak, ami, ami Ami drenta na Ministerio Públiko na aña 2000. Mi tin bintiseis aña ta laborá na Ministerio Públiko. Mi haña tur tipo di oferta di trabou, tur kaminda, etcétera, pero pa ami e ta un punto di prinsipio tabata semper pasobra mi tata mes tambe a laborá na Ministerio Públiko for aña 54. Ke men 54 el el a el a traha na Ministerio Públiko so. Ta un kos ku mi a mira mi tata tabata hasi, anto mi a sinti mi tambe yamá pa hasi esei. Mi por tuma e desishon fásil di bisa ei tende, pa mi tin ku wanta tantu, despues a haña palabra, despues a haña palabra Atake, bia mas. atake, ofensa, Ah, sí, laat ons humillacion. nechi, sí. Laat ons nechi, sí. Pa mi tin ku wanta tantu atake, Esei tabata den kódigo ofensa, penal? E ta den ofensa, kódigo penal? etcétera. Mi por bisa tambe, ei tende, mi tin un estudio, mi tin un, mi tin kantidat di aña di eksperensia. Mi a wòrdu ofresé trabou entre otro na Ministerio Públiko na Ulanda. Mi por bien bisa tambe, ey bo sa, mi a kohe mi bulchi, mi a kohe mi famia, mi a bai Ulanda, bai biba trankil ei riba nan, hasi mi kos trankil sin ku ta den spotlight aya bandanan. Pero no ta esei ta ami. Mi a bin pa hasi un trabou, mi a bini ku mi ke logra sierto kosnan, anto mi ta keda te na momento ku mi a logr'é òf ku ta momento ku mi mester a bai òf ku Papa Dios a tuma mi. Mi pensamentu den término general ta ku skarsedat no ta seka Ministerio Públiko so, ta tur kaminda. Enseñansa tambe ta mesun kos. Falta sèn, falta medio. Mi ta kere ku mesun frustrashon ku ami tini, tini masha hopi meneer ku jefrou ku skol ku tambe tine ku nan ta bai tur dia kantor òf tur dia nan ta bai boka di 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 skol pasobra nan ke logra algu, nan ke nifiká algu pa e hóbennan, pero seka nan tambe ta mesun doló di kabes, no tin sèn, no tin sufisiente personal, es mas awendia bo tin miedu tambe pasobra bo no por atendé ku ku yu di hende pasobra si no bo bis'é algu mama ku tata ta bin skol tambe, ke men di Tur kaminda tin problema. E pregunta ta e ora ei, Ke nos tin ku hasi? Nos tin ku keda mantené e problema òf nos tin ku bai hasi eskoho? Mi ta bisa hopi bia den presentashon no kuminsá duna, Life is about making choices. Tur santu dia nos ta hasi eskoho. Bo ora bo lanta mainta ta un eskoho pa sierto hende, sorry, pa sierto hende, mi ta kome pan ku keshi òf mi ta kome pan ku wòrs. Pa sierto hende no ta un eskoho, pero okey. Vamos pone den término general, bo por hasi eskoho. Choices. Nos komo sosiedat tambe na un sierto momento nos mester hasi eskoho. Nos ke keda duna kada bes tiki sèn na tur kaminda anto pa tapa buraku kada bes, siendo ku na un sierto momento e tayer ei ta lapi so e tin. Loke ta bai pasa na un sierto momento ta rementá, e ta bai rementá den nos kara. Òf nos tin ku bai hasi un eskoho di bisa ei tende, nos tin ku bai buska gewoon un chup nobo, pero ta nifiká e ora ei sí ku mi no tin sèn pa hasi sierto otro kosnan. Mi por bisa ei tende, mi no ta bai invertí sèn den nada otro ku ta den hustisia. Ami no tin sufisiente medio, mi por investigá etcétera, pero sa sí ku bo a kaba ku e kaso aki ta bin un otro pasobra tur esten ku tin hende ku no tin ni skol, no tin ni trabou etcetera, nan ta keda kai den man di hustisia. E pregunta ta unda mi tin ku kuminsá? Si puntra ami, un bia mas esei ta mi opinion hopi personal, hopi personal, e tres ministerionan ku mester traha mas Den koordinashon. Tur ministerio mester traha ku otro, pero esnan ku awor aki ègt mester wak kon pa kon pa bai hèndel ku sierto situashonnan ta di finansa, enseñansa, anto e parti di SOW. Pasobra un hende ku no tene un dak riba su kabes, ku no por kome, e no por siña tampoko. Un mucha ku no tene un dak riba su kabes, e no ta kome na drechi, e no por siña na skol tampoko. Dus mi por invertí masha hopi sèmes den enseñansa, pero si e bini nan ku stoma bashí, e no ta presta. Di otro banda, si mi no invertí den enseñansa, mas aki ratu mi registro di hendenan ku ta kai den bijstand ta keda oumentá. Awor, unda enseñansa, anto unda SOE mester haña sèn? Ta for di e kaha di gobièrnu. Anto ken ta esun ku ta manehá kaha di gobièrnu? Ta bo Ministerio di Finansas. Dus si puntra ami un bia mas, honestamente, honestamente, gewoon sin, sin, Sin sin ta, sin tin ta bista, procurador, sin tin ciudadano común bista, y corriente. si puntra ami, mi ta kere si e tresnan ei no traha huntu, e doló ta keda tei. Lo baña bo semper bai ku hende ta kometé echonan kastigabel. Esei ta inherente asta na paisnan. di kaminda tini tur tipo di rekurso, paisnan manera Finlandia, Suecia etc. Einan tambe tin echonan kastigabel ta tuma lugá. Por ta ménos sucia ka nos, pasobra nan tini muchu mas, nan situashon ta muchu mas mihó, pero echo kastigabel bo ta mantené semper. Pero si bo no hasi nada na enseñansa anto ku e parti sosial, bo ta keda haña bo ku problema ku un parti di bo sosiedat. Awor, señor Schoop, tin tin un osea enseñansa ta importante, pero tin hende ku haña skol ku diploma profeshonal akadémiko den polítika, den empresa privá ku ku ta promové antiétika. Ke men e e e ilustrashon, e iluminashon ku nan mester duna ta kontrali na ser getuigenis pa un bida sano. Mi ta kere nos ta den un problema di crisis moral etico hopi grandi. Kòrso wèk na Roma, no importa kon mi ta haña sèn, mi ke mas sèn, mi ke ta miyonario, mi ke ta riku, mi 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 ke tin kuater kas ku kuater muhé, mi ke tin tur sorto di outo, mi ke biaha bay biento. E grupo ei ta e grupo En parte, no tur, mi mi bo mi sa e porcentahe ni mi ka atreve tampoco acusa no hende. Den e grupo y tin un grupo cu ta financia pais pafo di fronteranan di presupuesto, den e grupo y tin cu ta join cu politica, den e grupo y tin cu practicamente ta un berdadero crimen organisa cu cada dia ta bira mas transnacional. Mi preocupacion Pasobra parti ku señor Scope ta bisa ei, nos por handle e. Un meevaller, gobierno por represupuesta, traha prioridat, drecha skolnan, traha kas, pero e grupo ta kasi un spiritu maligno di skuridat, di kandela, di vlam, ku si nan no hasi malu, nan no ta trafiká ku droga, nan no praktiká korupshon, nan no traha ku migrashon ilegal, nan no hasi malu, nan no tin tantu outo, nan no ta sinti nan mes bon. Anto e problema son nan ta empleá tambe esnan ongeschoold. Nan ta empleá mucha ku nan a kaba skol den bario laba outo pa mi, hiba un tiki kos Hulanda, laba plaka pa mi. Anto bo ta haña kada dia mas internashonalmente e krimen global. Anto i nada si mi ta kere ku ta internashonal mester handle. Anto ora bo ta sintá den un roeiboot, bo tin ku investigá bo mi, abo no, e ministerio, manera bo a splik'é klaramente, kosnan grandi anto bo sa ke tin den otro pais, ken ta influenshá, ken no ta influenshá, dikon nan no ta hasié, nos un pais chikitu, anto mi ta kere mester bin un kumbre di hustisia. Mi ta kere ku mester bin un kumbre di hustisia den Reino pa kabesnan sinta analisá unda nos ta bayendo, unda nos ta yegando, ki nos ta bai hasi. Wak tin sierto momentonan ku ku laga bisa esnan ku ta na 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 kabes di laga bisa e kadena hudisial tini nan momentonan huntu. Bo tin por ehèmpel loke nos ta yama e Justitieel Vierlandenoverleg kaminda dos bia pa aña E ministernan di hustisia di Reino ta sinta huntu pa wak kiko por hasi ku sierto kosnan, pero mi ta mi tin ku bisa ku e kontakto entre di e ministerio públikonan na e diferente paisnan si a bira muchu mas estrecho ku algun aña pasá. Dus nos tini muchu mas komunikashon ku Ministerio Públiko di Aruba i tambe ku esun di Ulanda. Den Reino bo tin bo tin seis prokuradó general den Reino. Ulanda tini kuater, Kòrsou tini Kòrsou, Sint Maarten, Bes tini unu i Aruba tini unu. Un di e kuater prokuradornan na Ulanda ta esun tambe ku ta den su portefeuille e tini e kontakto ku e islanan, ke men di na nòmber di na nòmber di e Kolegio di Prokurador General di Ulanda, e ta e prokurador ku ta den kontakto konstant ku e Prokurador General di Aruba i esun di Kòrsou, Sint Maarten ku bes. Ku bo persona, esei ta bo persona. Korekto. E e e privilegio ku nos tin awor aki ta, òf e parti bon ta, ku e persona ei, e mes tabata Prokurador General pa Kòrsou, Sint Maarten ku bes algun aña pasá. Dus e ta komprondé e dinámika na e islanan muchu mas lihé. Nos tin e kontakto muchu mas estrecho ku e kolegio di. Fiskal Mayornan di Ulanda. Dos bia pa aña nos ta sinta huntu. Manera aki dos siman mes atrobe tin reunion di e loke nos ta yama Koninkrijks PG Overleg kaminda ku e Prokurador Generalnan huntu ta sinta pa analisá sierto kosnan a base di loke nos ta yama kriminaliteit beeldanalyses, kiko ta e formanan di kriminalidat ku nos ta mira ta subi, ta baha, kiko ta pone ku nan ta subi, kiko ta pone ku nan ta baha, kiko nos tin ku hasi, kon bo tin ku adaptá strategia. Dus tur esei nan ta kosnan ku ta sosodé. Lo bo ta ke pero ta muchu mas amplio ku muchu mas hende ta handle ku esei tambe. Anto di ku lo bo por a hasi muchu mas stapnan. Pero mi tin ku bisa un bia mas e ultimo, prinsipalmente e ultimo aña aki bo ta mira muchu mas nos ke nos ke koperá mas ku otro pasobra nos tambe ta mira ku e tipo di kriminalidat ku nos ta haña mas last di dje ta e esun ku ta krusa frontera. Dus vooral riba esei no bo por purba e ora ei traha huntu. Pa bini bek riba un punto ku señor Pierre a trese dilanti, ku bo ta mira ku esnan ku tini moda ku ta ku eigenlijk no mester di hinka nan mes den dolor di kabes òf komete echo ku nan mes ta hasiele, mi ta haña nos sosiedat ta un sosiedat masha partikular. Dikon? Na momento ku bo kue Anto mi no ke bai usa palabranan manera tur otro hende ta usa, pasobra mas ke nan ta bisa si bo tambe ta politico, dus ami no ta bai usa ma yeye ku pa yeye. No, no, esei no, no. Pero. E komun di siudadano. E mesun hendenan ku ta reklamá na momento ku e hóben di un bario ménos prudiente a yega den hustisia ta bisa si ta kue esunnan chikitu pero ki dia ta bai na esunnan grandinan mes. E mesun hendenan ei na momento ku bo detené nan, esunnan na kabes, e mesun hendenan ta sali, sí, pero ta tata di famia, ta doño di negoshi, negoshi ta sera, mas gratu tini sinkuenta hende riba kaya. Dus, manera nan ta bisa na ingles, if you do, you're damned if you do, you're damned if you don't. Sí. Si bo hasi ta malu, si bo no hasi tambe ta malu. Anto, ku e realidat ei abo komo instansia mester bisa e tende, mi no mester laga mi mes wòrdu guiá dor di e pensamentunan ei. Pasobra nunka abo komo instansia lo no hasi el e bon. Dia bo atendé ku esun di ménos rekurso ei, bo ta hasi robes pasobra bo mester atendé ku esunnan ku ta na kabes di e organisashon. Dia bo atendé ku esun ku ta na kabes di e organisashon, bo ta tende no, bo mester di no mester hasié pasobra mester pensa otro manera pasobra e ta pèrdè e negoshi ta sera etsetera. Ta tin asta un bia mi no ta olbidá e kos ei nunka mas, un persona ku tambe ta basta konosí den den sosiedat ta tini un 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 empresario ku despues ku el a haña un sentensia e mester a bai sinta su kastigu i despues di un par di tempu e mester a bai sinta su kastigu. Mi ta kòrda kon e persona ku mi ta referí n'e aki tabata hostiná pa e echo ku a kue e persona ei anto a ser'é pasobra por a dun'é tambe un un but supstansial anto e ora ei ku e ora ei lo a bini sèn den kaha di gobièrnu anto e persona no tin ku kai será. Awor e ta un pensamentu pero di otro banda un otro hende ta bisa an dus si mi tin sèn ami por kumpra mi libertat. Ke men di prizòn ta pa hende bashiso anto. Anto esei mi ke mende ku nos mes ta toka, nos mes ta baile, nos mes ta ke un kos i nan mes atrobe nos no ke. Dia bo atendé ku esun, bo mester atendé ku e otro. Ora bo atendé ku e otro, no ta bon mester atendé ku esun promé. Anto un bia mas ta un realidat ku bo tini, ta un realidat ku ta bini reklamo, ta un realidat ku pa ami e no ta e no ta fácil den sentido ku ya bo ta haña krítika pero ami ta kinan pa un trabou ku ami ke kumpli kuné anto parti di e trabou ta ku bo tin ku wanta sierto krítika anto un bia mas mi a solisitá riba e funshon aki si mi no ta kere lo mi no mester a solisitá riba dje anto si mi no ke wanta tur e preshon aki mi mester entregá mi retiro. Pero esei no ta bay sosodé por lo pronto. Dus esei tambe ta un primisia pa señor Pierre. Por lo pronto señor Schoop t'ei pa keda na Ministerio Público. Mi ta hari awor ki señor Schoop pasobra. Wak kon dinámika demokrasia ta, wak kon Montesquieu ta funshoná, wak kon Jean-Jacques Rousseau ta funshoná den kontrato sosial. Mi ta ante un hóben komparativamente ku mi edat ku a traha bintiseis aña den Ministerio Públiko, ku ta Prokurador General, anto señor Schoof ta ante un menos joven, pa no yama mi mes bieu, ku na aña 84, 31 di 84, a wòrdu sentensiá pa dos aña di kastigu, m'a sali dos di yüni 85, anto mi bida, sirkunstansia, famia a na mi oportunidat, m'a lucha, sigui avansá, m'a yami ku tur tropieso i bo ta mira kon un persona manera ami por ta awe kara a kara a distansia satelital ku un hoben prokurador general ku ta bini di un famia ku a eduké bon ku su tata traha den Ministerio Públiko. I si nos dos por a kòmbersá independientemente di nos karièr ki nos a pasa den loke a pasa den Kòrsou mester por tòg. Kòrsou mester por. Nos mester ke komuniká ku otro, anto nos mester ke komo sosiedat yega un kaminda. Dikon, por ehèmpel, awor aki nos tur ta sinti nos mes masha orguyoso ku nos Blue Wave. hóbennan ku ta bai mundial awor aki? Te diesshete yüni. Tin algu ku ta trese nos huntu, anto mi speransa ta ku e loke ta trese nos huntu no ta keda solamente na Ora nos hóbennan logra algu den deporte, dikon nos no por sinti nos mes huntu responsabel pa tur kos? Dikon nos no por bisa ku ta nos huntu ta responsabel pa un mihó edukashon pa nos hóbennan? Dikon nos no por bisa ta nos huntu ta responsabel pa un klima sosial mihó pa tur hende? Dikon nos por bisa ku ta nos huntu ta responsabel? Nos ta gusta mustra dede riba otro, Lubidando ku ora bo mustra un dede tin tres ta mustra riba bo mes. Si kada ken kuminsá hasi loke nan por hasi, anto stòp di wak solamente kiko ta e otro ta hasi, ya kaba nos un stap mas aleu. Pasobra tur hende, òf mi ta mi ta mi ta kambi'é sòri, tini hopi hende ku sa masha bon mes e fout di e otro, Nan por wak e splinter den e wowo di e otro, pero e tronkon di palu ku tin den nan mes wowo nan no por mira. E Awor i pa falta di mira reflekshon propio ei. Autokritika. E e falta di autokritika, e reflekshon propio ei, nos no tinele komo sosiedat. Nos a siña asina di semper bai buska eskusa, no ta ami a hasi un kos, ta e otro. Na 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 universidat, tempu ku mi tabata duna lès na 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 universidat na Kòrsou aki, awendia ta dor di trabou mes mi por duna lès, pero mi ta duna gastcollege, pero un dje kos ku mi ta duna semper bai ta e konsepto di por ehèmpel sospechoso. Anto lei ta bisa sospechoso ta e persona ku dor di For di faktornan i sirkunstansianan ku tini, tin un indikashon ku e lo por a kometé un echo kastigado. Loke mi ta hasi, mi ta bai serka un dje hóbennan ei, mi ta kue un pèn ku tin riba mesa òf mi ta kue un buki ku e tin, mi ta bai dilanti di klas, mi ta tene e buki na haltu, anto mi ta lag'é kai. Mi ta laga e buki lòs. Anto mi ta puntra nan, Kiko a kaba di pasa? Nuebe di dies hende ta kontestá bo, E buki a kai. E buki no a kai. Bo a lag'é kai. Ami a laga e buki kai. Nos ta eksternalisá tur kos. No ta ami, ta e otro. Mi no ta bisa, M'a kòrta mi man ku kuchú. Ata kuchú a kòrta mi. E bus a pasa muchu trempau e. E glas a kai. Sí, e bus a sali, bus a pasa mas trempan. No, ami no tabata na bus halta na ora. Dia nos kuminsá siña ku tende nos tin ku wak nos mes. Kiko ami por drecha na mi mes? Anto nos ta bai kuminsá diskutí awor ku nos tur sa kiko nos mes por drecha na nos mes. Nos ta traha riba esei, kiko nos por hasi awor pa traha huntu riba kosnan ku ta regardá nos tur. Pero tur es tempu nos ta keda wak solamente kiko e otro ta hasi, siendo ku por ta asta bo no tin ni influensia riba dje pa bo por kambi'ele. Ta gastamentu di tempu. Kuminsá wak bo mes, handle ku bo mes, zòrg pa bo mes ta kumpli ku tur loke bo tin di kumpli. Anto kaba nos ta bini huntu komo sosiedat, anto ban papia riba kosnan ku nos ke logra huntu tambe. Awor mi ta mi ta parse mas sosiólogo ku mi ta parse prokurador general. Pero pa bo ta un bon prokurador general, e sentimiento sosial, interes komun, e kontrato sosial di Rousseau, e e kultura, e e handeling, pasobra bo ta bo ta un parti struktural di nos sosiedat no. Pero awor di maga tin un parti ku hala mi atenshon pasobra Ba bin dilanti den na mi koko ta seka mi boka ta bin sinta na mi kas na Medellín ken to di na Kalke mi dia, no informa sa nunka. tambe ha Kalke dia, no sa nunka. no sa nunka si di ba bin dilanti pusha bin dilanti bo di na mi informa tambe E procurador e procurador general ki ta keda kinan pa semper no ta renuncia un cos asina pa bisa mi di wow kai mundo nobo di kai bo tambe ta bo bo por tira konopi tambe Wak obia mas mi a bo por tira bini konopi bo sa bai ke bringa na skol Um, na Como skol mi na no a yega bringa. Um, mi tin ku ta hopi honesto, un bia mi a yega bringa na scouting si. Pero pero esei ta pasobra un otro un otro uh, hoben a a dal mi ruman muhé. Anto E e te m'a tuma e buki, pelea pa e mi. te bu, e hoben ta te buki pa bo. M'a tuma m'a tuma e pelea di mi ruman over, esei ta e úniko bia ku m'a bringa. Ok, b'a defendé bo mes. M'a defendé mi ruman, laga nos pone asina, si. Sí, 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 sí. En todo Ma caso, wak, loke mi a bisa ta wak, mi mi a bini, mi a skohe pa hasi un e sierto kaminda aki. funshon, mi a skohe pa un sierto profeshon, Anto mi ke kumpli kuné le mas mihó posibel. Anto mi tin e e tin e limitashonnan kuné. Anto un bia mas, mi no ta kontra di krítika. Krítika ta bon pasobra e ta tene bo tambe Skerpi. skerp, e ta e ta tene bo skerpi, e ta tene bo, bo sa tin cosa ku bo por ta bisa, ata mi a lubidá mes riba e kos ei, òf ey, ta kon ta para ku e kaso ei bèrdat? Pasobra mi mes a lubidá riba dje, bo ta bèl puntra ey, ke hubo? Dus mi no ta mi no ta kontra di krítika. Korekto. Pero mi mi ta mi loke mi kier si ta pa ora nos ta kritiká, kritiká teniendo kuenta ku tur sirkunstansia i faktornan, anto yuda bini tambe de bes en kuando ku Argumento. opshon i solushon. Ok. No konstatá so Kiko bo por hasi tambe? Bo no ta bai dòkter pa un dòkter konstatá pa bo kiko bo tin. Bo ta forwagt ku ora e dòkter konstatá, e dòkter ta bisa bo tambe kiko bo por hasi pa bira bon. Sí. Dus un bia mas, kritiká pa kritiká, pa bo hasi esei, no hasi e ora ei. Si bo ta bini anto bo bo sa ku argumento, mesun kos ku señor Pierre a a por a aserká ami pa bisa mi ey tende mi ke bo un kombersashon pa mi komprondé sierto kosnan, ata nos ta hibando un kombersashon masha masha trankil aki ku otro, splikando un ke otro, hasiendo kuestionamentu, ta puntra mi, mi ta kontestá i mi ta habrí pa hasi mesun kos ku tur otro hende. Pero ora ei laga nos hiba e atrobe, mi ta bisa laga nos hiba e kombersashon, e tiramentu di kos na laria, e e e djis kritiká pa kritiká sin sa sierto kosnan, e no ta korekto. Enton un bia mas, òf no? Mi ta habrí pa kombersá ku tur hende, mi a bisa, Sí. Pero mi no ke tampoko pa mas grato e kos bira manera un invitashon ku mas grato tur santu dia tin un rei di hende pará na porta kinan pasobra Ban nan ke reakshoná kombersá na ku ora, ban rektifiká na ora. Paso pa awor kombersá aki ku tin mas prokurador hopi hende ku general ke yama bo. pero un bia Mi tin mas un si lista tin di hende ke pero un bia mas nan si ta tin kuminsá hende ku ku pidi tin number kalke di prokurador. Nan mi bisa aklaramente, mi no por duna number di prokurador pasobra mi no tin number di prokurador. Esei ta sera tur posibilidad ku mi ta bisa mi por duna number o mi no por duna. Mi no tin e ke men nan ta na adres sobre. Yama Digicel ku kem esun ei, esun ku ta bai feria kada bes. Ami ta menshoná nomber pasobra mas grandi ta ta Schoop a bisa. Sí, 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 sí. En todo caso, señor Schoop, Tabata un placer. No m'a sinti mi bon. Ami tin un, mi ta un caribeño, m'a wòrdu lantá na Kòrsou, na Venezuela, mi tin un karakter latino, caribeño, mi ta biba na Medellin, mi ta hopi filtrá den den kultura caribeño, latino. Mi ta yu di Kòrsou, a lanta den otro banda i pa mi tabata un honor di ku por a konfia mi ku e diálogo aki. Nos a bai un ora i kuarenta minüt. Dar, danki John ta noti si no ta tin dark hour premi. Pero mi ta masha contento mi ke extende mi solidaridad na bo persona. Caminda nos por aporta, nos ta aporta den sentido comunicacion, nos ta conversa ora bo por, si bo tin interes y nos espacio di entrevista cu ta abri pa bo persona, pa bo ministerio. Javier Kratz ta masha kontentu ku nos a traha e programa aki. Te ta enkargá ku entrevista ku ami ta simplemente un hobbyist ku ta sede un ora i mei di mi djadumingu pa nos por kombersá na progreso i bienestar di e pais. Mi ta deseá bo tur kos bon, bo ta hoben, kòrda biba bo hubentut, kuida kasá, Cuida bo yunan, pasobra bo yega mi edad, si bo yunan ta bon, bo ta felis. Mi tin e privilegio di bisa esei, mi yunan ta bon, mi ta un homber felis. Danki, hermano. Masha, masha danki. Ultimo palabra pa bo. Masha, masha danki un bia mas pa e invitacion. Ami a haña entrevista hopi positivo. Positivo den sentido cu Nos por a kombersá ku otro, mi por a splika sierto kosnan. E espasio ku tini kaminda bo por duna informashon mas general, pasobra hopi bia ora nan yama bo, bai nan ke puntra over di un kaso spesífiko etsetera. Dus mi ta hopi agradesido ku mi ta tin e oportunidat pa tin e kombersashon aki. Seguramente lo mi ke keda den kontakto tambe pa haña feedback ora tini sierto kosnan ku ta bin dilanti. Dus i fo'i dje wor aki mi no ta bai invitá mi mes pero mi ta bisa si mi ta keda habrí pa na kalke un otro okashon ku atrobe hasi un apelashon na mi persona pa por ta den e programa aki pa nos hasi esei, anto tur esaki no bia mas no na bienestar di ami komo persona, no na bienestar di Ministerio Públiko tampoko, pero na bienestar di e pais pa kual nos tur ta forma parti di dje aki. Un bia mas, masha masha danki. Ata ata Javier ta skibi mi aki si e por duna feedback, ni wak ta kiko men, ki por ta tin un pregunta pa bo. Ha, bisa mi. E ta puntra, puntr'e si mi por duna feedback. Mi sa kiko mende ku feedback paso ami a lubida e palabra feedback. Ata ata Javier aki, ata aki. Permití mi Feedback. drenta den E Enschede voice a kai afó, e voice a kai afó. Awor si bo ta tende mi. Awor si bo ta E tende voice mi? di mi? No? E voice di mi ta ei? Awor bo ta tende mi awor? Tampoco. No. Abo si escucha mi Nelson? Ami ta escucha abo si. Ok, wak mi bai over riba telefon. Bo sa no tin un conversacion masha masha interesante mes. Um, loke mi kier bisa Nelson ta ku ku hopi reaccion tabata tin. Hopi? Um, hopi reaccion, pero conscientemente mi no a pone reaccion. Ta escucha abo. E no ta escuchando bo. Ok, ok, ok. Bo ta escucha mi si, señor Scoop? No, ta escucha mi tampoco. Ba, ba saca lo pafó. Ba curi cu nos. Ba warda un rato. Señor Javier a curi cu nos dos gewoon. E ta mira un golpe di estado. En todo caso, E ta mira un golpe di Javier. estado. Bo ta escuchando mi? A vos sí. A mi te escuchamos. Bo ta entendiendo mi? A mi te escuchamos. Ok. Señor Scoop no Señor te Scoop, escucha. entende mi? No. No. E ta incómodo, pero wak No. rond ei. No, Nelson, sera numa. Nelson, sera número de ahí, ento ami ta bai, mi ta bai bek. Bon, bon, bon. Pero ta escucha mi? Aló, señor Scoop, ta escucha mi? No, tampoco, ta escucha mi? Javier, pa saca nos afó. En todo caso, nos llega na final dje programa. Tur cos bon. Bye bye. Ni un paso atras. Sí. Pa análisis y opinión, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Una nueva confianza.